Республиканың ырах аалларының пірсі Пии аймаандағы Кічіг Нонап аал пӱӱл пайрамнығ чылын таныхтапча. Пічік хоостыра ол тӧстелгеннең пеер 140 чыл иртіп парды. Пу аалның пастағы чуртағҷылары полғаннар хакас сӧбірелері. Тайға чирінзер олар казактарға сӱрдіріп кӧскеннер. Тайға хойнында орных парған аал Сагалаковтарға, Нербішевтерге, Тюкпековтарға тӧреен чирі пол парған. Соонаң Кічіг Нонаптың алтынзархы саринзар орыстар кӧскеннер. Ол чир Покровка тіп адал парған. Пастап алынҷа колхозтар полғаннар, орындағы чон кӱстіг тоғынҷаң, мал-хус ӧскірҷеңнер, хыра салҷаңнар, анаң совхозтар тӧстелгенде Бондаревтегілернің холына кіргеннер. Апчағым шофёр полған. Мин медсестразым. Мының алдында роддомна Бондаревтің. Хара сай пірерде ікілер хада апарарға килісчең роддомға ипчілер. Аал чииттер кӧп полған. Школада олған 500-ке читчең. Ікі школада. Орыстардың и пістің тадарлардың. Хыриндағы кіндірлігі минең прай пеер килҷеңнер палалар. Интернаттар полған. Кічіг Нонаптағы чалғыс ӱгредіг учреждениезі пӱӱл ідӧк пайрамын таныхтапча. Школа 90 чыл мының алнында олғаннарға ізен ас пирген. Че пасталығ ла полбаан, мында сигіс классха теере ӱгренҷеңнер. Пу школаны тоосхан чайаачылар санында Андрей Халаров, Николай Тюкпееков, пу аалдаң сыххан саблығ кізілер санында инженер-атомщик Алексей Сагалаков. Сағам за аал кічіглер санына айлан парир. Чииттер тоғыс соонҷа пасха орыннарзар парчалар. Халған улус мал-хуснаң айғазып чуртапча. Кічіг Нонаптағылар библиотека чӧрчелер, пар мында пос имнег туразы, че чоғыл клуб, ол 90 чылларда кӧй парған. Мының алнында аал чуртағҷылары культура учреждениезінде тусты хынып иртірҷеңнер. Концерт турғысчабыс. Пасха аалларзар чӧрҷең, Арбытсар чӧрҷеңміс, соос пілдіре концерт турғызарға. Сагалакова Дина Васильевна. Ол ам хайда чуртапча, Асхыста ба, хайда. Вот ол мында ниме полған, завклуб ол. Анаң концерттерге ал чӧрҷеңміс. Чииттер хада. Кічіг Нонаптағылар пос чонының кибір-чозахтарын ундутпинчалар. Тӧреен тілінің пайын, сілиин ӧсчеткен тӧл чахсы читір полча. Улуғ сӧбіренең ынағ чуртапчалар аалдағылар. Килер август айда ідӧк хада тудынып, аал ӱлӱкӱнін паза школа пайрамын таныхтирға пӧгінчелер. Сарын-кӧглер чайылар ибіркізіне. Мынаң сыххан чон тӧреен чирінзер киліп, олған чиит тусты сағысха киріп, хайди даа кӧңнін толдырар.